playing with the ghost. Drva čepat! Čepli drva, čepli! Drva. Rot. Štuk. Štuk. Vi samo nabirajte les, jaz tu zdaj Seveda. čopam to te les. Se reka, da ti FPS je droga. Jaz sem lahko, ups. Pa kaj boš tiho ti? Sad... Sad to bo... Gotovo. Ja že kom zatrpira. Daj nehaj to pravtikim, vse zbrisu z videa. Vsega bi to mu bris. Zato, je lahko. Jaz ne. Pa daj neka bolj guči, razživi se! Ja, ne pa to se neki Jaz brzi. sem vse pred, se ti te dreti, ker ti FPS je droga. Ne bodi Slavek, ne bodi Slavek. Ne bodi Slavek. Ne bodi Slavek. Samo meni je tako. Gledaj, ker ne Slavek opirata. Naravno, če tisti jeben ti kuro ono zaklade. Kuro! Ja pač, mi špilamo Survival 1.9.4 novo verzijo, probavljamo. Kupil sem server za, ne vem kiko. Pa ne jemo. 5 evrov pa 58 centov na... Šaš! 150. Lahko prijete špilat poleg nas, samo me morate pitati, pa to, pa taka, pa to. Pa plačaš. Ja, se ne. Potim na 5 evrov. Samo če bo 300 ogledov na videi, bom dal enega notri. Samo dol komentar napište ime, Skype name, pa. Ti zavedaj, da ti imaš 10 milijonov samo dole. Ko ni? Ko si pijem? Ko zdaj pijem notri? To se pa reče, veš kak? No veš šta, pa problem je, ko to je aktive, no da na YouTube pukneš te vrstine. Ko? Lega. Ko me za še rekel? Kido? Ste vi to čuli? Report him! Ker samo drva nabirali, okej? Ja, pa počakaj. Zdaj zjamo najše, jaz ne daš na vrlo. Počakaj, zdaj je malo lesa, naveramo te, pa bomo že se videli. Jaz imam iron, ove baka. Ja imaš uvek, ej? Kaj je ovo? Evo, jaz sem to malo naredil. Pop! Kaj lahko jaz bi malo genka, tu dole? To bi šlo da jame. Kaj delaš ti? Denizi? Neš v lesa nabirat? Ne? Ker? Kaj sem že mi? Evo, vidi! Idemo v jamu. Imaš kaj za jest? Ne spečenega, jo, kaj je večer? Jaz imam wood sword, samo to imam za sebe. Zdaj grem po hrano. Daj, Sky Wizard. Ja? Daj ti malo tega cobblestone naberi, pa bomo peč naredili pa to. Ne. Pa bomo kar tu živeli, ki kuji so tu pa fajn je to. Samo malo živadi, pa futnicam. Fuck. Pa še, Nič manj jaz, 9, 18 puda. pa še tema je kio. Ne bo pa nikaj odkriješ. Ja, Wizard, tebi neka šumi, ko ne vem ka. Kaj je za jaz, mikrofon? Ja, Uj, što si se nemo sramo, fucking meme. Prizno, prizno. Ja, jebi ga. Ej, skeleton me bil! Help! Ej, pubece. Crkne. Ne, Wow. čakaj malo. Pubece. Daj, Sky Wizard, Sky Wizard, Dika slama, teko gledam. Sky Wizard, hodi ti hitro, ki so creeperi, tu fucking creeperi. Jaz imam 3 herca. Kaj ti zmešno? Jaz pa 2 pa pol, pa. Jaz še ne delam sve, sad više na malo še počakam. Jasno? Joooo. Pubece. To je ne dobro. Ja. Te ne hodi, koliko je štampat. Gremo štampat. Gremo. Oj, postaviš to! Da, hodi hitro. Oj, dotan, evo ga, luda. What? Okej. To je nekaj novo. Bog daj, new day. Daj pusti za Iron, jaz neću vam jeste. Ja, jeste. Novo narediš.
Kaj bom pa jaz, imam pa tu očen, ali ka? Jesas? Ja, dobro. Ja ti pa lehko ti, pa mi ga tu. Toga! Stop! Stop! Kje ste pupeci? Tamo na puščico, kontra putnem. Vse je vrede. To je to te? To pa to te? Pa što da imamo? Daj mi zdaj malo pogledaj sen, kako boš lepi na smehu. Drop the bass. Nima fuda. To imaš jesti. Hvala. Pupeci, kam imeli mi skupno hišo ali... Ja, se tomo podne postavili čakaj. Ja, sam pa si jel posebej, ne jem. Naj se malo zrihtamo. Dobro, temu jaz si... Samo pa jaz ne jaz luksom. Kaj? Ja, pa jaz temu ne. Ok, ja bom gradil hišoge. Pa saj živel bo fajn. Ker tako da lahko imaš plugine gor. Samo večina pluginov še ne biti, ki tota verzija je kuma zdaj prišla ven nedavno. Frišna je, taka frišna. Frišna, ja. Frišna, ko zrele jabolke septembra. Če bi bilo pod poje, bi še bilo decembra, ja. Pa ko? Koliko je december? Ko si na lavo pa? Pa ti? Jo. Ko te ne? Vsak dan jure. Zdaj se pičija, ja. Kdo te tu dirt podiral? Kripera je razpizno, kaj bi zmotam. A ja, kripera imamo, ne bila? Ja ne, ča! Jo. Wow. Kje ti živiš, Bik? Kje živim? Sicer me ne, briga sem. Doma? Janežovskem vrhu. Viš? Topel kožu, zrkav. Jaz bo direktnega stisnil za stoj. Zastopiš štajec. Si ni kaj dodatno, Ja, še enkrat povem, če čete vse repite, napišite vse podatke, kje ste doma, poštno številko. Prijemo na dom, vse pa ni. Ja, poštrihtamo mi to, iPad pišemo, pa lahko rad. Ženska zastoj. Samo res. Tega drug spol vejo, ni ne. Koga? Koga nisem vedel? Da za Boga zastoj. Nikot te ne? Samo da prijejo. Ja, zaplačate ne. Samo da prijejo, bomo mi že poslušali. Pa jeben ti oslati. Jaz sem počviljen, ajta. Nisam tebe. Kam te zmočenjem? Kje si ti? Ne vem, nekaj tam sem. Znate, tako je. Pa kaj to? Zakaj je to, da se lahko drug drugega rivljamo? To je slabo. Kaj se naredili? Ja. I kaj te veš, kaj ste kjeri odzeli? Veš kaj, meni ni jasno, kaj to tvoj pas, ali loja, kaj se deni, ali ja, to je to te Moj, moj. Ena lutka je sredi, cijena. I'm a broken record.